Azul fell-awen, ansuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-d ad xedmeɣ un cake. Isufar, ad d-theggim snat tmellalin, le zeste de citron, nnefṣ n lkas n sskeṛ, nnefṣ n lkas n zzit, nnefṣ n lkas uyefki, bien sûr, la même mesure, yiwen n lkas-agi. Ad tuqmem 150 grammes n zzbib, tlata tzuɣlin n tament, lluz effilé pour garniture ufella, sin kisan d nnefṣ n lfarina, akked upaki la levure chimique. Voilà. Ad txelḍem snat tmellalin. Snat tmellalin. Ad s-ternum nnefṣ lkas-nni n sskeṛ. Mi terwim sskeṛ-nni d tmellalin, ad s-ternum zzit. Ad s-ternum tlata tzuɣlin n tament. Ad ten-terwim daɣen. Ad rnuɣ nnefṣ lkas uyefki. Le zeste n citron. Ad ten-xelḍeɣ daɣen. Tura ddmeɣ-d apaki-nni lfarina, uqmeɣ-t, apaki-nni la levure, pardon, xedmeɣ-t, xelḍeɣ-t lfarina. La levure toujours ilaq ad tessexlaḍemt di lfarina. Atan tura ad s-d-rnuɣ zzbib-nni. Zzbib-agi bac ad yeqqim, bac ad yilqiq, ad t-teslexsemt di cwiṭ n waman n zzher, d cwiṭ n waman. Ad d-yefk rriḥa yelhan. Voilà. Tura tuqmemt, ad teddmemt un moule à cake, akka. Ad tdehnemt s wudi. Ad tesmiremt tura wakka. Qbel ad tebdumt akkaki anexluḍ-agi n lkayk, i ilaq ad tceɛlemt la cuisinière i wakken ad teḥmu. Tsadlemt yakk akka. Ad tuqmemt lfur ad yili moyen, 180 degrés neɣ 200 degrés, ad yeww, ma yewwa ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura yewwa le cake. Yeqqim ssaɛa u ṛbeɛ. Parce que mi sseḥmaɣ akken la cuisinière à 180, uɣaleɣ sneɣseɣ-as-d à 150, parce que le cake yettɛeṭṭil bac ad yeww. Umbeɛd ma teskecmemt lmus akka, tessufɣemt-t-id yekkaw, ad tfaqeḍ belli yewwa. Tura ad t-id-kkseɣ sya. Tura mi dehneɣ le moule, ur ineṭṭeḍ ara. Akka. Atan yekkes-d. Voilà. Tura sufella, la garniture, ayen i tesɛamt. Tesɛamt confiture. Tesɛamt, wakin kini ddmeɣ-d crème caramel-nni i uqmeɣ. Ad kent-fkeɣ le lien ukessar. Ad tdehnemt yakk akkaki sufella. Ad teskecmemt mliḥ s aceqqiq-agi akken ad yekcem ar daxel. Crème caramel. Ma yehwa-yakent la gelée, ma yehwa-yakent confit. Ayen i tesɛamt deg uxxam. Ayen umi tzemremt. Voilà. Ad teskecmemt mliḥ yakk s upansu. Akka. Tura, Même d waki, même nekkini sɛiɣ, ddmeɣ-d lluz-agi effilé. Même kennemti kif kif, tebɣamt tuqmemt kawkaw, tebɣamt noix de coco, sucre glace, tusemma garniture akken, ayen i tesɛamt deg uxxam d wayen i tḥemmlem. Akkaki. Waki bac ad yenṭeḍ deg-s yakk lluz effilé-yaki. Voilà. Atan tura ssarameɣ ad t-tɛerḍemt parce qu'il est très bon. Bnin mliḥ, xfif. Voilà. Ad wen-d-bḍuɣ tura morceau. Ilaq ad t-teǧǧem alma semmeḍ, axaṭer atan yeḥma. Uqmeɣ-t akkaki yeḥma i wakken ad yecreb la crème caramel-nni. Ad wen-t-id-fkeɣ. Atan ddmeɣ-akent-d amursu ad twalimt. Atan. Bnin. Ma teɛǧeb-iken tura la vidéo, qmemt-iyi j'aime. Abonnimt à la chaîne n Uniwel n Sisi bac ad kent-id-yaweḍ ujdid. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.